ken ka oras alas 3 ti parbangon mangigmo samit samiwen ni aya may sa papel na sirayat na sibay mo ako na ay ayaten ka di may sa anang ted ken ka ket puso ngagrupab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kantamang sagid tapuson siya tiagrayo ken ka ngamin awan kapadpadam nga dagkaungga awan makabulod nga dakat tuy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadam nga dagkaungga awan makabulod nga dakat tuy puso sikalaeng biyag ko sa anang ted ken ka ket puso ngagrupab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kantamang sagid tapuson tiagrayo ken ka ngamin awan kapadpadam nga dagkaungga awan makabulod nga dakat tuy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadam nga dagkaungga awan makabulod nga dakat tuy puso sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko anyat kayat mo pamaneknek asikalaeng biyag ko ipatpatket anunet akit daw mukit aramidet si tutulog kak nga agtuok tsak agket-ket
No dayta ayat mo agam kam kami, awan gandat ko ang mga lilaw kinangayet. Awan maikarik no di daytoy kinapudno, nga akayat ken ka sa bungdatarendet ko. Amom kadi akada maasot a balikas ko, nagtaod di kaunggan apitik tuy puso. Amom kadi nga iti kada upayan na, kay batukan at punyal amang pesat tuy biyag. Tanong arud at kay mudingak itaayat, isardeng mo kadin inka kanyak panang parikat. Mautuyan na kon di asuken kawawa, nyamagdaak nga agsagaba kapukyan ka. HBO Records and Oigo Production. No dayta ayat mo agam-gam kami, awan gandat ko ang mga lilaw kinangayet. Awan maikarik no di daytoy kinapudno, nga akayat ken ka sa bungdatarendet ko. Amom kadi akada maasot a balikas ko, nagtaot di kaunggan apitik tuy puso. Amom kadi nga iti kada upayan na, kay batukan at punyal amang pesat tuy biyag. Tanong arud at kay mudingak itaayat, isardeng mo kadin inka kanyak panang parikat. Mautuyan na kon ti asuken kawawa, nyamagdaak ngagsagaba gapuken ka. Amom kadi akada maasot a balikas ko, nagdaot di kaunggan apitik tuy puso. Amom kadi nga iti kada upayan na, kay batukan at punyal amang pesat tuy biyag. Tanong arud at kay mudingak itaayat, isardeng mo kadin inka kanyak panang parigat. Mautuyan na kun di asuken kawawa, nyamagdaak ngagsagaba kapukyan ka. Nyamagdaak ngagsagaba kapukyan ka. HBO Records and Oigo Production.
panagkuy-kuyog ta, napnuanan pinaragsak ka, islawan patinggana, ulo sa diyak winang-nama, ipagsinaan ta, dulwag iyag patingga, kita'y inakmarik na, utirabi, yagmay-may sa, sikalae, panpanunute, an-ano sa, ikarigata, itidan na, ugurayan ka, tanarigan, tiyag may sa, at lalo, kairit ka. Naringa nung maminsan, lumangnam na maka, pinapuno nga ayan, upaw met kayang, lupan palunute, ragsak tiyag patingga, karin-karin di kay nilala, unapuno day tayo, utirabi, yagmay-may sa, sigdalae, panpanunute, an-ano sa, ikarigata, kito'y din na, uurayan ka.
sagot kun tuken ka ison ko ti ay ayang ka into malpas ti kalaysa. Umay kan ading tainta agay ayam ay ayamen ta tay batuta ni tatang nakalinlinis nagdaras nga igdaman numapet petang di kanto malipatan batuta ni tatang dakkel timurdong na mabalin abalaan taanda abot na no piskitem adda ipugsit na uray laang maulaw ti matamaan na batuta ni tatang tawid na ken lulugwan ket magusgustuan na ay ayamen ni nanang no itirabi nga agronda da tatang at itlog at batuta na isot o sarenda tuy met batuta nalukmet anabaken ngem tirigat na itamaan na lumten batuta anagiranta nga isagot kun tuken ka isunto ti ay ayang ka inton malpas ti kalaysa isunto ti ay ayang ta inton malpas ti kalaysa. Gaysuyen tin na kinararapaan napudno nga yatin paay mo kaniya nalawa ataw inta nagbaetan saan nga isut lapeda sa ngalen taniayan sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanim si kalaeng biyagkawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakariya kong biyag ko ay ayatin ka ipatpate ka tinapuno ay ati Bernati Wets Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nisi Shop. And of course, to my executive producer, Ma'am Cecil Alcantara Arconado. DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Clear, Tita Daisy, sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanim si kalaeng biyag kawan sa bali agmay saka mauyos man to'y
niya bulan, sikat mangipaniknik, hikari-karimi, anapasne, lamis tiyag lawlaw, isut mang pasikit, nabukil nga ayat, napno ti sangkit. Di bulan anabilig, sikat mang pangayeg, di batin patikni, anapasne, iyarig mit ranayag mo, di agkupas adukno, nagsilaw ti patik, nga di agmudu. Oras man ti dumteng tapno intarak-raket, ti binig ti ayat nga tartari patwem, panubok nga adu di kabailan ng bain, natipker kinapudno na usara gabi. Naraniyak abulan, sikat mangipaniknik, hikari-karimi, anapasne, lamis tiyag lawlaw, isut mang pasikit, nabukil nga ayat, napno ti sangwit. Di bulan anabilig, sikat mang pangayeg, di batin patikni, anapasne, yarik taniyag mo, di agkupas adungo, nagsilaw ti patik, nga di agmudu. Oras man ti dumteng tapno itarak-raket, ti binig ni ayat nga tartari patwem, panubok nga adu di kabailan na tumbain, natipker kinapudno na usara gabi, natipker kinapudno na usara gabi. Jak may turturo, jak may pangpangan, di panang panpanuno, karupang manalignos, riknak di magawidan, puso ka gutok-gutok, sipot pa'y nakita ka, ating tuwa na lignos, nung kumamabalin, umayak ka din na, tapno'y nagpagpasa, kasibay mo o inas, tapno'y nakiyawa, napuno nga ayat, ading tumaumag, ingat tupal ko'y biyak. Kayarigak sabong, di pa'y nagukraw, na
mapanek neka anapud mo daytoy rigna Awang ti sa balik, ngay katdaw-dawaten, aday wang nagkadi, dinagkad nagririkloken. ading ko nga inat di ka mangwadwa di mo ko na nga ang angawin ka madadaan to'y puso nga aguray ken ka aging gati tiyempo nakasagana ka ay wanan tangaro may sakin may sa kas may sa amula agtubo ken nagsanta tap muna samsami tumetlani ayat nga intanto na namin ubiyag daytoy biyag Denggan nyo, tuy kantak, panggep ti paspasama, dagiti galat ken sursuro, nga permi analaan, paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, iposta bay ta Facebook da. Tay tao analaing unay ang makiapa isuda no kuwa tay awan putno agagayem na tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay parabitab chismos at kalsada tay tao abyangot agsisiim ti obrana tay garaw ken tignay mo isut sang kasipot na guraen na ka abigla-bigla uray awan gap-gapuna isuday tay agbibisin at dadakets nga apal na Denggan nyo, tuy kantak, panggep ti paspasama, dagiti galat ken sursuro, nga permi analaan, paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao analaing unay ang makiapa
manukwa tay awan pudno agagayem na tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay parabitab chismos at kalsada tay tao asadot kenawan upubrana isuda kita day mang perperdi day tati libanganda no sikaket gimura iti day tuy akanta nalabit amay saka at ladakes nga apal na malipat nangipa ay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuirik na wan sikat tidamo nga ayat ingganat mauyos tumibiyag balin ka na paset kaniyak uray awan kan kasman marikerik na tibarat arakop mo kaniyak narigat iti manglipat iti damo nangipa ay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuirik na wan sikat tidamo nga ayat ingganat mauyos tuibiyag nagbalin ka paset kaniyak uray awan kan kasman marikerik na tibarat arakop mo kaniyak narigat iti manglipat iti damo nga ayat nangipay kaniyak iti umuna ragsak narigat iti manglipat iti damo nga ayat nangipay kaniyak
Kawin man ti palagsen jak tuwi daan sa mire tuy puso di mamali kung palbiag day tatlaglang sulisog man hindi dumpe jak tuwi pasang bayan agur isusumlim ito'y dena katu'y ayan tapi nanawa kastang tumen lang nu'y kasugyan kasikalaeng ng ikarya tuy puso kerit na yakun kaya titi agayan no di sika pagbanagan puso di mamali tumbal biag day tatlang lakite sulisog man itidumpe jak tuwi ka pasang bayan agur isusumlim ito'y dena katu'y ayan tapi nanawa kastang tumen lang nu'y kasumlian kasikalaeng ng ikarya tuy puso kerit na yakun kaya titi agayan lumisika pagbanagan lumisika pagbanagan lumisika pagbanagan. Di mo kad malagti Day diinta panagmay maysa Sirok na slag abulan lugar nagimnasan Sadyay nga inyaplagtan Itiinta pagigdaan Sadyay anay matangan Pakabuklan apagpatpatayan Itak amariknan Barang day taayat Di ka man nagkitaki Pamraya
aglailuken ka. Ay ayaten ka, iti agnanayon. Jak tumauma, kariken sa batak, at dantuken ka. No sikat umununa, para kanyak jak tumaramid, day taken ka. Di mo kad malagi, day diinta panagmay maysa. Sirok na slag abulan, lugar nagimnasan. Sadyay na inyaplagdan, itiinta pagidaan. Sadyay anay matangan, pakabuklan ang pagpatpatayan. Ay ayaten ka, iti agnanayon. Jak tumauma, kariken sa batak, at dantuken ka. No sikat umununa, para kanyak jak tumaramid, day taken ka. Para kanyak jak tumaramid, day taken ka. Ni bakit inisulti agan na, ay agsangsan ken agrungrungaan. Pasaray iwadag na, pasaray kuptaran na, iikis na dirinantun kaya. Ilangan bakit inisulti agan na, kaslabat to batog nga nakaoka ka. Tunggal no agintek, umutot pinabangsit, sabayan at agis buwi tingget ang set. Hindi tanaganaken, di bakit ko, ayan sa Pulentina imas sa kaldo. Lupo kada bitso, inana asul solo,
Kasla agalon ko na reklatilo ko. Anay amu punana. Litsim lakay litsim di bukbukaw na. Jakton kayaten di ungtungaw na. Kasla maset akan jay patong na. Daytan bigla hirana. Nagpatangken kinagat na daytoy iba. Pinaayata sa bagsa-kaanan na. Limwardi ubingaw ang tagtagarina. May sangal daw na pailat di balita. Kumit makit matman di matmatanan. Kasla kayat na di at si Pungtuan. Nalipatan at sakit pa na ganap na. Anyagat din tayakin kukon na. Jakpun kayaten di pukpukaw na. Isudagayam tinakinsat aran na. Isudat mami may round to pa. Isudat mami may round to pa. Isudat mami may round to pa. Kastat pa naganak mi bakat ko long time ago, ladies and gentlemen. Ikarin ken ka adikan tu pulos ikan sanaan lagdaan bignaen tak kaunggan unasem day tadwadwam tak numarik na ayatku para kenka ket bukbukudak awan ag tagikwa nudisikala biyagku daytoy puso daytoy nakemku ikutan tungpal biyagko kari ken ka adikan tu pulos ikan sanaan ledaan riknaen tak kaunggan unasen day tadwadwam tak numarit na ayatku para ken ka ket bukbukudak awan ak tagikwa tugisikala eng biyagku daytoy puso daytoy nakemku ikutan tungpal biyagko awan at tagikwa tugisikala
di kalaeng biyag ko. Daytoy puso, daytoy nakyag ko, ikot ang tumpag biyag ko. Denggem ubiyag ko, denggem to'y ibagak, ay ayaten ka, kasta kakadkanyak. Denggem to'y asok, iliw to'y pusok, nabayag la idin, aditan naging niliw. Denggem to'y gutok, gutok to'y pusok, aw-awagan na ka, denggem ka din ala. Umay kato'y sibay, pusok umay bayabay, tapnon maet-epan, iliw kensen laay. Il-iliwek day di ka rin yoni, ayat di damdamo. Inairot nga arakop, abuyugan ti as-aso. Il-iliwek day di agit na samsam itnyem tagapulot. Asa bayan ti ap-apros, ap-apiras ti bukbukot. Il-iliwek ti areng-eng, magtitileng to'y labayag. Umay kan ubiyag ko, mailiwak unay kenkan. HBO Records and Oyoboy Production. Denggem ubiyag ko, denggem to'y ibagak, ay ayaten ka, kasta kakadkanyak. Denggem to'y asok, iling to'y pusok, nabayag la idin, aditan naging niliw. Denggem to'y gutok, gutok to'y pusok, aw-awagan na ka, denggem ka din ala. Umay kato'y sibay, pusok umay bayabay, tapnon maet-epan, iliw kensen naay. Il-iliwek day di ka rin yoni, ayat di damdamo. Inairot nga rakop, abuyugan ti as-aso. Il-iliwek day di agit na samsam itnyem tagapulot. Asa bayan ti ap-apros, ap-apiras ti bukbukot. Il-iliwek day di ka rin yoni, ayat ti damdamo. Inairot nga rakop, abuyugan ti as-aso. Il-iliwek day di agit na samsam itnyem tagapulot. Asa bayan ti ap-apros, ap-apiras ti bukbukot. Il-iliwek day di ka rin yoni, ayat ti damdamo. Inairot nga arakop, abuyugan ti as-aso. Il-iliwek day di agit na samsam itnyem tagapulot. Asa bayan ti ap-apros, ap-apiras ti bukbukot. Il-iliwek ti areng-eng, magtitileng to'y labayag. Umay kan ubiyag
maikan ubiyag ko, mailiwag unay kenkan. Kalkalawit nung makitang di kalkalikagumat, bunga timangga nagpulipunan ni tipingkas. Maay-ayo at nga mangbuy-buya, maal-alino at nga guyo-guyin to'y isip kinrik na. Naganos ko ng adong ay mariro ka, daramitan nga natangkin ang di mo yung makita. Urayek ti panagtalong na, jak makatutur, jak makait na, jak magturan na ita. Palumet tulaing hindi to'y unek to'y puso, at si siya tulaing ti umay ken kaagit ko. At nun maming dati ato narigat ken tuo, nga panangay aywan ko ken kapanang sipsipot. Ukalawit di mo ka ipaidan, taag subadat tuti tulong mo kaniyan. Di mo katipden nga ang pangatong, ika rin kanya kasaranayan daytoy ayat ko. Palumet tulaing hindi to'y unek ti puso, kasi siya tulat ti umay ken kaagit mo. Tapnon maminggati ato narigat ken tuo, nga panangay aywan ko ken kapanang sipsipo. Ukalawit di mo ka ipaidan, taag subadat tuti tulong mo kaniyan. Di mo katipden nga ang pangatong, ika rin kanya kasaranayan daytoy ayat ko. Ukalawit di mo ka ipaidan, taag subadat tuti tulong mo kaniyan. Di mo katipden nga ang pangatong, ika rin kanya kasaranayan daytoy ayat ko. Kinunang kaniyak idi nga umadayo ka, ngem sublian nakto daytati ka rin biyak ko. Pusok ng nagnama ket inururay ka, aldaw ang naglabas kanayon ka asiksek ka ang tawag mo ken surat awan man ti inat
pantusa. Apay nga minatika malipatan, di inoran-oras sika, di adato'y kaungga, nupay no ingkol pumisukat mo, di sabali, samit ni ayan-ayan, intaman, inwaksi. Di ka malipatan. Apay na pinitika malipatan, di inoron-oras sika, di adato'y kaungga, nupay no ikon pumisukat mo, di sabali, samit ni ayan-ayan, intaman, inwaksi. Di ka malipatan. na iwawan, awan direksyon na nagbalik ti amin, sipud sumanday ka, sinuwang ti puso.
Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools.